Eqeda ukukhuluma ezwa ukuthi akunampendulo, athi, "Baba, kungabi ukuthanda kwami, kodwa intando yakho mayenziwe." Bazalwane, sibovuma intando kaMlimu. From there, Jesus went to Gethsemane with his disciples, left the first nine there, and proceeded further with James, Peter, and John. Left them further and went a stone's throw distance, and he fell on his face like a log, face flat on the ground. And in the burden of the cross, he cried and moaned in agony, "Father, if it be possible, let this cup pass from me." He wanted God to reverse his eternal plan, but God would not permit that. And after seeing that there was no reply from the Father, he consented and said, "Not my will, but let your will be done." Riko mwana Jesu Kristo a tshi takuwa a ya Getsemane, a vha o sia vhafunziwa vhawe murahu, a ṱuwa na vhararu. Musi a tshi ṱuwa na vhararu, a swika hanefho hune a vha sia, a ya fhethu hune a vha uri ndi fhethu hune arali uri muthu a tshi e hone a tshi nga tou posa tombo ḽa swika. A swika a thoma u rabela. Musi a tshi khou rabela, a vha a khou rabela thabelo ya uri ngavhe zwi tshi konadzea tshinwelo tshi kha tshimphire, fhedzi a zwi vhona uri hai, nangwe a zwi konadzei, ha ngo tou swika a tou gwadama uri a rabele, o tou wa sa thanda i tshi wa vha khou wa nga tshifhaṱuwo. Fhedzi musi a tshi khou rabela, a zwi vhona zwa uri a zwi konadzei uri pulane yo tshidzwa vhathu i shandukiswe. Hezwi a tshi swika hune a tshi rabela, a amba a ri, "Fhedzi u songo itwa u funa hanga, kha u itiwe lufuno lwa iwe Khotsi." Sathandaza nangu uJudas okumhlamukela, uza nexuku labantu, impi impela, baphethe izinkemba nezinduku, baphethe nomlilo wokubonisa, bayamdinga phakathi kwensimu. Wayeyazi indawo leyo ukuthi uJesu simtholaphi. Ebalekile nesayini ukuthi singafika kubo kuphela ukuze limbone, limazi, noma kusebusuku engizafika ngimbambe, ngimkhise, ngithi rabi, nguye, nimbambe. And ehlanyukelwa isihlobo ayesidla naso, ayenethemba, kodwa bheka uhlamuka, zamthengise nangekhisi. Bathi befika, wafika waqonda kuJesu, wafika wathi, "Rabi, nifika nini lapha, Rabi?" Wamkhisa, kanti isayini yokuthi nangu la. Benza ababulali, bambamba uJesu. Bonile abafundi bechitheka, bebaleka, esala yedwa phakathi kwababulali. Bamthinta, bahamba naye endlini kaKhayafa laphayana, esemchiye ubusuku bonke. Qala bemqambela amanga, bethi ngofakazi bamanga nje, besazi ukuthi kanacala, kodwa bafuna ukudinga icala elingekho ukuze simbulale. Bagcina bonke bavumela ukuthi makafe. Sibone beqalisa ukumsela ngamathe, sibone beqalisa ukummukula ngezandla, abanye beshaya ngezibhakela, abanye nangenduku, abanye bebamba indevu zakhe bezihluthuna. Heyi, kwaba buhlungu mani, babe nesihlungu, kodwa njengesithembiso nesimiso sikaThixo, akawuvulanga umlomo wakhe. While he prayed, Judas, who betrayed him, came to him with a band, with staves and swords from the elders and the chief priests. Musi a tshi khou ralo, a tshi khou rabela, Judasi a mbo ḓi vha a khou ḓa nga gogo ḽa vhathu vho fara dzithonga na mabanga. They were carrying torches for light in the night, looking in the garden to see where Jesus is. But Judas knew that place and had given them a sign and said, "Him that I will kiss, the same is he. Get him." Musi vha tshi khou ḓa, vha vha khou ḓa vho fara dzimbone sa izwi ho vha vhusiku. Judasi o vha a tshi khou ḓivha hafho fhethu he Jesu a vha a hone. Musi a tshi khou ḓa afha, Judasi o vha o amba na pulane ya uri hoyo ane nda ḓo swika nda mu kuvhatedza ndi ene, ni mbo ḓi ya ni farele. He had given them a sign so that they could identify him in the night. And he came and said, "Hail, Master," and kissed him, and they bound him. O vha o vha ṋea tsumbo ya uri hoyo ane nda ḓo swika nda mu kuvhatedza ndi ene. Musi a tshi swika hafho, a mbo ḓi amba ḓi ri, "Mufunzi wanga, mufunzi wanga," a mbo ḓi mu kuvhatedza. Ndi hezwi hu tshi swika hune Jesu a mbo ḓi fariwa. The disciples fled, and Jesus was left alone among those who were plotting to kill him. And they laid him to Caiaphas' palace, the high priest. And there they started to smite Jesus, mock him, and kick him, and hit him with knobkerries. Vhafunziwa vhawe vha ri vhona tshi itea ngo ralo vha mbo ḓi shavha vha mu sia, vha mu sia na havha vhathu vhe vha vha vho ḓa u mu fara. Ndi hezwi Jesu a tshi fariwa a iswa kha nnḓu ya tshifhe muhulu Kayafa. Ndi afho he a swika a fa, a swika he a rwiwa, a rahekanyiwa, vha mu tambudza nga nḓila dzo fhambananaho. And there they started to look for false witnesses because they knew that he was innocent, but they wanted false witnesses to justify killing him. Vho vha vha tshi khou zwi ḓivha zwa uri Jesu ha na mulandu. Vha ṱoḓa ṱhanzi dza mazwifhi dzine dza ḓo ita uri vha vhonale vho ita zwone uri hai vha khou mu vhulaya ngauri zwo fanela uri vha mu vhulaye ngeno vha tshi khou zwi ḓivha zwa uri ha na mulandu. Bantu benkosi uJesu ufanele ukuthandwa. Amen. Nonke nina enize lapha kuyakhanya ukuthi niyamthanda. Amen. Shuwa masimthandeni uJesu. Amen. Wasithanda. Amen. Awubheke ubusuku bonke bemenza njengebhora. Besenza santando behluthe indevu zakhe ziphuma abanye beshaya akafihlanga ubuso bakhe benza santando. Abantu bayakhonza kodwa bashaya inkosi. Sebengenwa ngamademoni. Kwaze kwasa sokusile sibonile njenganamhla ekuseni sebemthinta bembophile bomisa kumphathi sebeqonda ukumbulala sabona kumphathi nawo ke naye umphathi sefuna ukumkhulula kodwa umphakathi wonke abantu laba iningi labantu bakithi bonke akunanoyedwa onozwelo bonke bathi makafe kodwa uyozama ukulinganisa uJesu noBharabha umbulali wabantu uthi ningafuna abantu ukuthi ngimkhulule uBharabha kuba uJesu uyazi abapristi abakhulu nabakhulu besonto baqubizela abantu udodana sifuna uBharabha bekethe umbulali kunomsindisi kungakho uBharabha mpela wakhululwa weqamagwenze buyela kibo yena engumbulali wabantu endaweni kaBharabhasi kwangena uJesu sambona yemi phambi komphathi bonke besithi makabulawe makabethelwe awahlupheka uJesu ithi imbhalo esebuhlungwini wayekhangela phakathi kwabantu ukuthi kambe ningamthola wani ongizwelayo na mhlawumbe ongafuni ukungiduduza bathola ukuthi akula ngitsho noyedwa nokho wayeqinisa inhliziyo yakhe sembone ekuseni esengeniswa ngamasotsha eholweni asifuna ukukuphinda lokuya kodwa simkhumbulile bemhlupha ngendlela yesisotsha waphuma uyazi ungafunda kuzihlabelelo waphuma laphana amathambo sekwanisa ukubalwa sebewagumule bawagumula bawagumula amasotsha uthi yena amathambo ami ayabaleka waphuma khonapho amathambo isipha sigunyuliwe kwankona bemethwesa isiphambano noma kunjalo inkosi yaphikelela esazi ukuthi indaba iphelele eGolgotha ukuze abantu basindiswe waze wasizwa nguSimon waseKurini walapha e-Afrika nangu uyoqedisa uhambo lokuthwala isiphambano yes iyamfanela uSimon ichorus ethe duzane Nkosi uJesu ehamba phambili na njengesidakwa akusanyathelela ngoba amathambo ukagqunyuliwe kodwa waqinisela wadonsa uSimon walandela eseduze nesiphambano uye wayefanele ukuhlabela eduzane Nkosi eduzane noma Isiphambano singisinda Kaloku uSimon wasithwala isibambane, wafika wasilahla endaweni yaso, bamsunduzele katshana amasotsha awesiRoma. Aleluya! Abantu bambanga uJesu, yena ngokwakhe wafika wazilahlela esibambanweni, wazelula izandla zakhe, bambethela-ke sitshe ekuseni esumile isibambane, bafaka necala ukuthi uJesu inkosi yabaJuda. Hawu, wahawula-ke esesiphambanweni. Kuhleka abantu abadlula ngendlela, kuhleka abakhulu, kuhleka umuntu wonke. Hawu, berasa abantwana bebantu, kodwa ehawule khonapho. Sagcine nini sebekhuluma baze badlulise baye kuThixo, wathi makamkhulule uma emthanda. Hawu, uThixo wasabela, walicijila selicimile ilanga, wanyikinyeka umhlaba, bonke bethuka, abanzima esiphambanweni lapha, kwethuka namasotsha. Ekugcineni, ekuthuleni khonapho ekhothameni kwelanga, wezwakala okaNkulunkulu ekhwaza, ebona uThixo semfulathela, uThixo sendiqedisa umsebenzi, esebona ukuthi noma basengifulathele, wamemeza uJesu, wagcina wayeka umoya wakhe. Sigcineke emini eyekela umoya wakhe, nabantu akade behleka, kade umsindo wonke lowana utuliswe yikucija kwelanga nokunyikinyeka komhlaba, akusela muntu ongavula umlomo wakhe. Lithi iBhayibhili bonke bahambe ezindlini betshaya izifuba, besesaba ukuthi heyi, seliye lalayithi ilanga futhi. Sebebona bahle baqonde emakhaya, baqonde ezindlini, sokuthuli, akusenamuntu okhulumayo. Kodwa namasotsha ayelindile, balinde okwesibindi kuphela, bebotshwa ngumthetho, kodwa bavuma bonke, bakhangelana, bavumelana, bathi impela lo bengumntakamlilo. Bavuma amasotsha esiRoma, bemkhangele kade sesethuli, ikhanda lithe, igazi loko ligeleza lithonta. Sehlobo sokucina kasezwa buhlungu kade ngoba sephumile. Kuthiwe elinye isotsha uthatha iqiniso, egcwalisa umbhalo, wathatha umkhonto olendlebe, wahloma eceleni, wadonsa, wabona kunyikinyeki, thatha iqiniso ukuthi ufile. Edonsa nje, kwadabuka inxeba, kwaphuma amanzi negazi lokucina, wathi wahlala. Kodwa kusenokunyikinyeka ngoba uJesu Kristu sephumile. Baba neqiniso ukuthi shuwa bengumntakamlimi njalo, sehambile manje. Iyo le ndima iseseyakitsha kiyo ntambama nje, waso kunje ntambama sokuthuli ebapristini, sekuthuli, sebethukile and bazwile ukuthi nasetempeleni kwenzeka isimanga, indawo engcwele engcwele kade ingabonwa, kungena umpristi ka-one ngomnyaka, engena ngegazi. Babikelwa ngabathanyelayo nabo kade bekhona ukuthi iveyili lelo lidabuke kabili, sokusegcekeni. Kwesabisa ngaleli nila, abantu babuyele ezindlini, babekhulumela phansi ezindlini, esibambani lapha sokuthi zwi laphayana kunabafazi kade benkonza, bamlandele besuke eGalile, befuna ukubona izinto, babonile konke okwenzakele. Nxa sokuthuli zwi, balaphana bayakhala oMariya, babheka uJesu seyithule zwi esiphambanweni. Saxhuma-ke endima emfitshane yantambama, sibone okwenzakalayo. From Caiaphas they took him to Pilate, and there he was scourged and tormented. We will not go into the details of that. From Pilate's hall they took him to crucify him on Golgotha, but he could not bear the burden of the cross. And they found one Simon of Cyrene and compelled him to take the cross to the place of the crucifixion. U bva kha ha Kayafa vha mu hwala vha mu isa holoni ha Pilato. Hafhaḽa ha Pilato ndi hafhaḽa he Pilato a vhuya a amba uri a thi mu vhoni mulandu, mara fhedzi vha fhedza vha khou ya uri khae a vhambiwe tshifhambanoni. Ri khou mu wana a tshi hwaliwa a vha a khou isiwa uri a yo vhambiwa, ngauri o vha o no pfa vhuṱungu zwihulwane, o vha a tshi vho balelwa na u hwala tshifhambano. Vha vho kombetshedza Simoni wa Kirene uri a mu hwalele tshifhambano. Ndi hafha he ra pfa hu tshi ambiwa mafhungo a uri zwo mu fanela musi Simoni wa Kirene a tshi amba uri, Tsini-tsini na Murena, ndi vhe tsini-tsini na Murena. Musi o mu hwalela tshifhambano a tshi khou ṱuwa nae Golgotha, vha swika vha mu vhamba hanengei Golgotha, zwi tshi khou vhavha. Zwi khou sumbedza, zwi khou sumbedza mafhungo a uri vhathu vhoṱhe vha vha sa tendi uri hoyu ndi Murwa wa Mudzimu. Mara zwa swika hune ndi uri vha zwi vhona musi hu tshi vha na swiswi ḽihulu, vha zwi vhona uri nangoho hoyu o vha a Murwa wa Mudzimu. Na musi vha tshi vho pfa na mafhungo a uri hangei thembeleni ho itea zwithu zwi mangadzaho nga maanḓa ngauri ṅwenda we wa vha wo khethekanya fhethu hukhethwa-khethwa na fhethu hukhethwa he ha vha hu tshi dzhena tshifhe muṅwe a tshi dzhena luthihi nga ṅwaha wo panduwa lune ndi uri zwithu zwa zwikhethwa zwo sala zwi khagala. Vhathu vha tshuwa na vhotshifhe vhahulu vha tenda uri nangoho hoyu o vha a Murwa wa Mudzimu. Masiari ḽo guma musi o no ṋekedza muya wawe. Ḽiṅwe ḽa ḽiswele ḽi tshi vhuya ḽa mu ṱhavha kha lurumbu uri hu vhonale hu khwaṱhisedzee Maṅwalo, ḽa mu ṱhavha ha swika hune ha bva maḓi na malofha, zwa vha zwi khou tou sumbedza uri nangoho o vha a Murwa wa Mudzimu. They did not force Jesus onto the cross. Jesus laid himself on the cross and they crucified him. It was a public place by the roadside, and those that were passing by wagged their heads mocking him, together with the chief priests and the elders of the church who were supposed to have sympathy, but no one had sympathy on him. And at last Jesus gave up the ghost and died. And to make sure that he was dead, one soldier pierced him on his side, and out came blood and water, the final flow of blood and water. And from the distance of the cross, looking afar off, were Mary, who the women who were ministering to Jesus, seeing all that was done. This is where we left off, and this is where we are connecting from tonight. Musi Yesu a tshi vhambiwa, a vho ngo tou mu kombetshedza kha tshifhambano, ene muṋe o tou ḓivhea kha tshifhambano. Ho vha hu fhethu hune ha fhira nnyi na nnyi, nnyi na nnyi a khou zwi vhona, vha mu vhamba. Nga hanefho tsini ho vha hu na Maria, mme a Yesu, na uḽa muṅwe Maria, vha vha vho ima nga hanefho tsini. Masiari ro guma hanefho musi Jesu o vhambiwa a swika hune a ṋekedza muya wawe. Now ke siyaxhuma xa kwakuthuli laphana esiphambanweni 57 sicine ku-61 sekuhlwile ntambama njengakhathesi kwafika umuntu oyisicebi wase-Arimathiya igama lakhe uJosefa wayewumfundi kaJesu lo waya kuPilato wacela isidumbu sikaJesu ngoba uPilato wathi anikwe isidumbu uJosefa wasithabatha isidumbu wasisonga ngendwangu emhlophe wasibeka ethuneni lakhe elitsha eliqotshwe etsheni wagiqela itshe elikhulu emnyango wethuna wemuka. Kwakukhona uMaria Magdalene nomunye uMaria behlezi phambi kwethuna. When the evening was come, there came a rich man of Arimathea named Joseph, who also himself was Jesus' disciple. He went to Pilate and begged the body of Jesus. Then Pilate commanded the body to be delivered. And when Joseph had taken the body, he wrapped it in a clean linen cloth and laid it in his own new tomb, which he had hewn out in the rock. And he rolled a great stone to the door of the sepulchre and departed. And there was Mary Magdalene and the other Mary sitting over against the sepulchre. Ho no vha madekwana, ha ḓa muṅwe munna wa mupfumi a bvaho muḓini wa Arimathia, ane a pfi Yosefa, we na ene a vha e mufunziwa wa Yesu. A ya ha Pilato a mu humbela mutumbu wa Jesu. Pilato a ri vha mu ṋee. Yosefa a dzhia mutumbu a u putela nga ṅwenda mutshena. A vhea tshaloni tshawe tshiswa tshe tsha vha tsho kolwa kha tombo, a phigulusela tombo ḽihulu muṋangoni wa tshawo a ṱuwa. Henefho ho vha hu na Maria Magadalina na Maria uḽa muṅwe, vho dzula vho livhana na tshawo. Uma singafunda kuMarko 15 indaba efananayo. Amen. Verse 42 and 43. We read from Mark 15, verse 42 and 43, the same message. Ri ḓo vhala kha Marko 42, 15 verse 42 and 50. Sekuhlwile lokhu kwakuwusuku lokulungisa okuwukuthi usuku ngaphambi kwesabatha. Kweza uJosefa wase-Arimathiya umphakathi odumileyo owayebheka umbuso kaThixo. Siyabonga ngabanje. Amen. Wangena kuPilato enesibindi wacela isidumbu sikaJesu. And now when the evening was come, because it was the preparation, that is the day before the Sabbath, Joseph of Arimathea, an honorable counselor, which also waited for the kingdom of God, we thank God for such, came and went in boldly unto Pilate and craved the body of Jesus. Nga madekwana a ḽeneḽo ḽa ḽa u ḓilugisela ḽi tevhelaho nga Sabatha, ha ḓa Yosefa wa Arimathia, munna muḓivhalea wa gota, we na ene o vha o lindela muvhuso wa Mudzimu. A ḓifunga a dzhena ha Pilato a mu humbela mutumbu wa Jesu. Ri khou livhuwa nga vhanna vho no fana na hoyu. Lapha kuMarko besilanda ukuzwa amazwi athi enesibindi. Lawo mazwi ayabonisa ukuthi kwasesabeka sokuntambama sokunje so ngemva kwezimanga zokudabuka kwamatshe nokucisha kwelanga nokuzamazama komhlaba abantu bonke batshayela izifuba bahambe ezindlini bengazi ukuthi ngemva kwalokhu yini okulandelayo senamasotsha kuphela bebotshwe ngumthetho olimele lilinde la kodwa nabo bashaya izifuba bavuma ukuthi lo beyindodana kaThixo kodwa ukuthi yini okulandela akunomuntu okwaziyo. Here in Mark, we're after the words that says, he went in boldly, meaning the situation was very fearful and dreadful. After the miracle of the sun eclipsing and the earth quaking and the rocks renting, every man smote his breast and went home. Only the soldiers remained by the cross because they were duty bound. But even they smote their breasts and acknowledged that surely this was the Son of God. No one knew what was going to happen next. Hafha kha Marko ri khou tevhela mafhungo ane a khou amba uri munna wa u ḓifunga, ngauri nga itsho tshifhinga tsha tshi tshifhinga tshi ofhisaho tshe vhathu vhoṱhe vha vho balangana vha sa ḓivhi zwa uri hu khou itea mini, vho vha vha tshi khou mangala vhuṱolo he ha itea musi ḓuvha ḽi tshi swika hune ḽa dzima, vhathu vha tshi vha ṱuwa vha tshi khou ḓirwa dzikhana uri ha nangoho hoyu o vha a Murwa wa Mudzimu. Vhathu vhe vha vho tou sala fhedzi ho vha ho sala maswole vha tshi khou linda ngauri ho vha hu si na zwe vha tshi nga ita ngauri wo vha mushumo wo vha vha khou vha kombetshedza uri vha ite ngo tou ralo. Bantu bakamndeni kwakusesabeka sokuthula ezweni lonke ukuthi zwi nasezindlini akula bantu abanyikinyekayo Amasotsha lapha alindile kuphela ngenxa yomthetho. KuJesu sokuthi zwi uthonta igazi kuphela. Ukuthi yini elandelayo akusena muntu okwaziyo. Kodwa izulu uJehova wamabandla wayevele elungise enye indoda eyimisile eyisicebi kukhulunywa nakubaprofethi engakabi khona kungakenzeki kwaprofita ukuthi waba nesicebe ekufeni kwakhe khonapho ebunzimeni obunjalo wamtshela uJoseph uthi lithuba lakho manje sokulithuba lakho khathesi sukuma hamba noma kunjalo uyocela isidumbu sikaJesu yazi uNkulunkulu angakhuluma emntwini uyeza yabona sinje nje so singalibala sonke kodwa uNkulunkulu angaba naye akhulume enhliziyweni yakhe lowo muntu uyezwa. Amen. Njengakhuluma ku-Abrahama izwe lonke lingamazi umyeni, kodwa wafika wathi ku-Abrahama, Abrahama, suka ezweni lakho nasezihlotsheni zakho uye lapho enza kukhomba khona. Yazi waphuma njengohlanya uAbrahama, bambona ethinta inkomo ehamba nabantwana bakhe nabo, bathi uya ngaphi? Wathi uNkulunkulu wathi uzangikhomba lapho engiyakhona. Bathi umntwana osehlanya ubusana umuntu. UAbrahama elizwile likaMlimu waphuma wahamba waze wayefika kwelaseKenani. Kwaba njalo uJosefa wamtshela ukuthi lithuba lakho khathesi, ngoba emiswe lizulu ukuthi ngizakwenza umsebenzi okungcwaba umzimba kaJesu. Zesaleka kunjalo, waqonda kuPilato, wafika wanqonqotha kuKhavena. Sokusebusuku kunje, abantu bonke bathule, kodwa nohamba enesibindi, wathi ngicela isidumbu sikaJesu ukuze ngisingcwabe. Kuthiwa enesibindi, kusesabisa, kodwa yena waqunga isibindi, wathi ngicela isidumbu sikaJesu. UPilato wabuza ukuthi kambe sefile? Amasotsha afakaza athi yebo Nkosi, sefile. Walayela wathi mnikele. Kodwa uzasibamba njani isidumbu esinemihlolo engaka? Uzabamba uthini? Funa mhlawumbe ukuthi uyabamba avuke. Indaba zikaJesu madoda ziyamangalisa. In the dead silence, Jesus is silent on the cross. Everyone is silent in their houses. Only the soldiers remain on the cross because they are duty bound. One rich man, Joseph of Arimathea, went in boldly unto Pilate and asked for the body of Jesus. Because in God's plan, in God's foreordained plan, he had appointed this man for the job of burying the body of Jesus. In prophecy, Musi hu tshe ho fhumula ho tou rala, hu si tshee na na phosho ine ya pfala, na Jesu a si tsha pfala a tshi amba tshithu ngauri o vha o no ḓi ṋekedzela muya wawe. Mudzimu a ita pulane yawe uri a rumele muthu wawe ane a vha uri ndi Josefa wa Arimathia, we a vha munna wa mupfumi, we a ḓifunga a ya ha Pilato a humbela mutumbu wa Jesu uri a kone u ya a u swiṱa. Joseph was mentioned in prophecy in Isaiah, where it says he was with the rich in his death. And the same Joseph went to Pilate, asked for Jesus' body, and Pilate wondered whether he was dead. And he asked his soldiers whether Jesus was dead. And the soldiers confirmed that Jesus was dead. And Joseph performed his God-given duty that God had appointed him for such a time as this. Hoyu Josefa wa Arimathia ndi muthu we a porofitwa nga muporofita Yesaya, we a ri hu tshi khou ambiwa ha pfi, O vha na vhapfumi musi o no fa. Josefa wa Arimathia o ita mushumo wawe we a ṋewa nga Mudzimu wa uri a ye a humbele mutumbu wa Jesu kha Pilato. Zwe zwa zwi zwithu zwi sa vha zwi songo leluwa ngauri vhathu vhoṱhe vha vha khou ofha, ho ḓi tou sala maswole fhedzi. Zwe musi a tshi swika hangei na musi a tshi humbela mutumbu wa Jesu kha Pilato, Pilato a vhudzisa avho maswole uri, Naa Jesu o fa naa? Ndi hezwi a tshi swika hune a vhudzwa upfi, Hai, Jesu o fa. Nga maswole vha tshi vha tshi khou ḓadzisa mafhungo uri ndi ngoho uri hai, Jesu ha tsheeho. Ndi hezwi hu tshi swika hune Pilato a ṋea ndaela ya uri kha ṋewe mutumbu wa Jesu. Vha kona u sumbedza mafhungo a uri kha vha ḓo tou zwi sedza vhone uri vha tshi humbula uri Jesu o vha o tambudziwa hani, muvhili woṱhe wo vha o kherukana nga u rwiwa. A si vhe na mafhungo a u ofha uri ndi tshi dzhia mutumbu ndi ḓo tou farisa hani, kana Jesu a nga vuwa musi ndi tshi khou fara mutumbu wonoyo. Mara ngauri o vha o ṋewa mushumo nga Mudzimu wa uri a ite mushumo wonoyo, a vha na tshivhindi a ita mushumo uyo we a rumelwa uri a ite wone. But how do you hang the body of the wonder-working and the miraculous Jesus, lest you touch him and he rises from the dead? Mushumo uyo vha nga u ita hani musi vha tshi sedza vhuṱolo ho itea musi Jesu a Kristo a tshi ṋekedza muya wawe? A vha a vha mafhungo a ofhisaho nga maanḓa uri muthu a tshi nga humbula mafhungo uri ndi nga ri ndi tshi fara mutumbu uyu a mbo ḓi vuwa, hu ḓo itea mini ngauri ho itea vhuṱolo vhunzhi musi Jesu a tshi ṋekedza muya wawe. Bantu benkosi kwakusesabeka. Awubheke kade sesiphambanweni. Ligazi lodwa umzimba wonke. Udatshudatshuliwe. Amathambo la ayakhanya. Wonke I been disjoint. Kodwa ngesibindi uJoseph Arimathea. Uthe efika esiphambanweni, ah, nangu noNikodimo naye wafika, lowana okumnandi ebusuku. Baba ngu-two amadoda amiswe lizulu, bavumelana, amasotsha ekhangele, bawethula umzimba kaJesu bewubamba kahle ngozwelo nangothando, amanxeba lokho efresh, udatshuliwe sefile, bambamba kahle, bamehlisa uJesu. Bathe bemehlisile, bevele sekuthengile indwangu emhlophe, nawo wasemgoqela ngayo, bamgoqela, bagoqela umzimba wonke sukela phezulu, bagoqela, bagoqela, bagoqela kuze kube sezinyaweni. Umngcwabo womntakamlimi, umngcwabo kaMesiya, ungcwatsha ngabantu abangu-2, izwe lonke lisezindlini, bona bomama kuphela labana abangu-2 laphayana abakhangele okwenzakalayo. Kodwa inkosi Yesu bamphatha kahle, bathwalisana amadoda angu-2. Indaba zikaJesu kazifuna ukukhangela abanye abantu, zifuna ukuzwa enhliziyweni yakhe, enhliziyweni kaNikodimo kwamthuma, enhliziyweni kaJosefa kwamthuma. Bahlangana esiphambanweni bethula, bahamba lo mzimba naphayana bengu-two. Hey, babekhulumisana inkulumo ethini kunje, so nampayana nampayana bafike ethuneni elitsha. Akagodlanga ithuna lakhe uJoseph, wayeligebhese ngamanye amadoda ngenxa yemali. Yabona imali yenza umuntu enzisa abanye ezinye izinto. Ugebhese amadoda etsheni, athi, "Gebhani lapha, ngifuna ithuna lami la." Kodwa ngenxa yemali bagebha kwaba lithuna. Bona babesenza amathuna angumhume, so alubhala, agebha amadoda kwaze kwaba lubhalo olukwanayo ngenxa yemali. Kodwa noma kudule kunjalo, lilitsha linjalo, wavuma ukufaka uJesu khona. Kanti egebha nje wayengazi ukuthi lizulu elikwenza ukuthi kuyabuya uJesu. Bafika bangena, bangena, bafika bamlalisa, bamqamelisa, bathe beqeda sebele uJesu nanguyana, bagida ilitshe elikhulu, bavala emnyango. Kwaba yikungcwatshwa kukaJesu. Sesethuneni kathesi, kuthule kuthe zwi, umsindo wonke suthuthi emhlabeni, umsindo suthuthi nakubabulalise kuthuthi, sokuthe zwi, imelemele yonke leyana hambile. Nanke umzimba kaJesu sulele umhlophe ethuneni yedwa. Baphuma bahamba emakhaya abo. Labo Maria bathatha uhambo, sebebonile inkosi singcwatshiwe, babuyela amakhaya abo. Kwabe kuphela kweFriday. Nathi namhlanje ntambama ekukhumbuleni sitshiye uJesu nanguyana phakathi kwethuna. Akusela buhlungu, akusela kunyikinyeka, sokuthuli sebekiwe uJesu. It was fearful, but God speaks to his people. He spoke to Joseph of Arimathea, and he also spoke to Nicodemus, and his heart motivated him and moved him, and they met at the cross. And there hung the body of Jesus, scarred and all his bones out of joint. And they delicately, sensitively, out of love, took his body down from the cross. Joseph had bought a new cloth, white linen, and they wrapped the entire body of Jesus in that linen from head to toe. And there they went to the tomb that Joseph had hewn out of a stone because he was a rich man. Money can make people do anything. Because that man he instructed his servant, said, "I want a tomb from this rock." And they started chipping away at the rock until it was a cave. And there they went, him and Nicodemus. They laid the body of Jesus in the tomb. And they laid his head nicely. And there in the stillness of the silence and of the night, the body of the master lay in the grave. It was silent all over the land. In the houses it's silent. All the uproar of the morning and all the day, it's silent. The body of the master is in the tomb. And on that Friday, they went away, having buried Jesus. And the two Marys standing afar off, having made sure that the body of the master was in the tomb, they took their journey to go back home. This is where we leave the body of Jesus, lying still and cold in the grave. Hafha ro swika ro guma kha tshipiḓa tsha musi hoyu Simoni wa Arimathia a tshi ya humbela mutumbu wa Jesu ngauri Mudzimu o vho amba nae. Mudzimu a amba na vhathu vhawe vha pfa, vha a mu thetshelesa. Kha mafhungo a Jesu a si mafhungo a u ya nga muṅwe muthu, ndi mafhungo a u pfa Jesu a tshi amba na iwe kana Mudzimu a tshi amba na iwe. Mudzimu o amba na Simoni wa Arimathia, a amba na Nikodima. Ri khou vha vhona vha tshi ṱuwa vha ya tshifhambanoni. Vha tshi swika hafhaḽa tshifhambanoni vha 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 khou fhavhula mutumbu wa Jesu. Mutumbu wa Jesu wo vha wo vhaisala nga nḓila ye na marambo o vha o bva vhudzuloni hao, o vha o rwiwa nga nḓila ye na marambo a vha uri a tshi vho tou vhonala. Ri khou vha vhona vha tshi khou fhavhula mutumbu, vha u fara nga nḓila ya u sumbedza lufuno. Hoyu Simoni wa Arimathia o vha o renga na ṅwenda mutshena muswa, a dzhia mutumbu wa Jesu vha u putela zwavhuḓi u bva ṱhohoni u swika milenzheni. Ri khou vhona vha tshi swika hune ndi uri ha vha hu uri vha khou u dzhia vha khou yo u swiṱa. Hoyu Simoni wa Arimathia, sa muthu wa u ambiwa tshi pfi ndi mupfumi, u khou sumbedza mafhungo uri tshelede i a kona u ita uri vhathu vha ite zwithu zwine sa konadzee. O vha o swika hune a hira vhathu uri kha vha swike hune ndi uri vha kora tshalo kha tombo. Ha korwa tshalo tshe tsha vha tshi tshiswa tshi kha tombo, tshe tsha vha tshi sa athu vhuya tsha vhulungwa na muthu na muthihi. Vha putela mutumbu wa Jesu zwavhuḓi, vha swika vha u ladza hafhaḽa. Hezwi zwoṱhe zwa zwi khou itea nga tshifhinga tshi ofhisaho nga maanḓa ngauri ho vha hu si na na phosho na nthihi, na kha vhavhulayi vha vho tshuwa hu ho tou ṅo. Ndi hezwi ha vha tshi swika hune ndi uri vha dzhia mutumbu. Musi vha tshi khou ita nga u ralo, ho ṱwa na maswole fhedzi. Na vhafumakadzi vhavhili, Maria Magadalena na Maria uḽa muṅwe, vha vho ima nga thungo vha tshi khou lavhelesa zwoṱhe zwine zwa khou itea. Ndi hezwiḽa Simoni a tshi dzhia mutumbu na Nikodima vha ya vha u dzhenisa kha tshalo, vha dzhia na tombo ḽihulwane vha ya vha vala. Ndi hone hune ra vha khou guma hone madekwana a ṋamusi nga Ḽavhuṱanu, Jesu Kristo a tshaloni. Vha sumbedza mafhungo a uri arali Mudzimu a amba na muthu wawe, U a pfa. Ro zwi vhona musi Mudzimu vha tshi amba na Abrahamu vha ri, Iwe Abrahamu, ṱutshela shango ḽa hau na lushaka lwa hau, u ye kha shango ḽine nda ḓo u sumbedza. Abrahamu a bva sa muthu ane a tou nga u a penga, a bva we vha ri vha tshi sedza vha vhona u nga ri na zwino o dzhena. Vha vhuya vha vhudzisa uri, U khou ya gai? A ri, Mudzimu o ri kha ndi ṱutshele shango ḽa hashu na lushaka lwa hashu, ndi ye kha shango ḽine a ḓo ntsumbedza. Ndi nga musi Mudzimu o mu vhudza uri, Ṱutshela shango ḽa hau, u ye kha ḽa Kanana. Nga hanefha ri khou wana Nikodimo na Simoni wa Arimathia vha tshi mu pfa Mudzimu a tshi khou amba navho, vha ita mushumo we Mudzimu a vha rumela ene. Ri khou zwi vhona mafhungo a uri Jesu Kristo we a vha a Khosi ya shango ḽoṱhe, a tshi khou vhulungiwa nga vhathu vhavhili fhedzi, havha vhaṅwe vhathu vhoṱhe vho ḓidzulela dzinḓuni dzavho, vho tshuwa vha na nyofho ya uri zwo iteaho a vha athu vhuya vha zwi vhona zwi tshi itea. Bantu bakaMlimu uhlupho lonke lolu, inkathazo yonke le, ubuhlungu bonke lobu esenzela thina ukuthi nxa sesiphenduka kube yikuhlawulwa kwecala lezono zethu ukuze singayi esihogweni, singalahlwa, kodwa siye ezulwini. Kanti sinangoselele laphana ngenxa yethu, umzimba udatshuliwe. Madoda, ayisonganekwane, izinto ezenzakalayo sinjenje sesisondele. Esikhathini sokuza kwakhe, khathesi asalanda ukuzafela abantu, ulanda ukuza kwamukela abamkholwayo. Ngalesi senzo lesi umbhalo uthi uThixo walithanda izwe kangaka. Yabona amabala athi kanga atsho ubukhulu bothando. Akukhangela ukufa soluthando eqinisa inhliziyo yakhe, enxanele ukuthi sonke izwe lonke abantu basuke kuSathane beye kumlimi, ukuze nxa besuka lapha emhlabeni banyukelwe ezulwini. Lapha kulimfundiso la sidinga amadoda avuma ukunikela inhliziyo zabo njengoJoseph wase-Arimathiya wanikela ithuna lakhe elitsha. Namhla akufuneka ithuna lasetsheni, kufuneka inhliziyo yomuntu kula uJesu afuna ukungena khona, ayikona isidumbu sakhe kodwa yena uqobo lwakhe. Amen. Uthi usambulo uthi bheka ngimi emnyango nginqonqotha, uma umuntu ezwa izwi lami avula umnyango, ngiyakungena kuye ngidle naye adle naye phakathi enhliziyweni. Indaba yesimanga eyafela uJesu, kodwa umuntu angamkholwa kuba nesimanga sokungenwa nguJesu enhliziyweni, uzwe enhliziyweni yakho sokunomsindisi, and angangena enhliziyweni kuyaguquka kube lizulu ngaphakathi kwakho, awuphinde usibambe isono futhi. Namhla ntambama sishiya umzimba laphayana, kodwa umoya kamlimi uthi ngimeme bonke abamthandayo uJesu ukuthi benze njengoJoseph wa-Arimathiya, bavume ukuletha inhliziyo zabo, bafike bathi, Nkosi, nansi inhliziyo yami, ngena phakathi kwami, uhlale kimi, ngihlale nawe. Abanye ke sihlale mbijana. Oh, how great love that Jesus did for us in all great pain and agony, so that when we repent, his death might be the penalty of our sins. As Joseph offered his tomb for Jesus to be laid there, he's looking for Woza men. mntakamlimi, woza, woza mababuyayo, buya nababuyayo, buye ukhulume nenkosi, woza mntukamlimi. Vasendele na vana khou ḓa ngeno vha Ikhona indawo yakho, ikhona indawo yakho. Hu na fhethu havho ngeno fhano. Sondela, indawo yakho ikhona. Your place is there. Come Vula here. umnyango enhliziyweni yakho. Open your heart door. Yekela uJesu angene kuwe. Ngene ngomu wavho. Haleluya, Amen. haleluya. Amen. Namhla ntambama Madekwana namusi. uyolala uJesu esenhliziyweni yakho. Go to sleep with Jesus in your heart. Uyolala uJesu esenhliziyweni yakho. With Jesus in your heart. Na Jesu mbiluni yavho. Mnike inhliziyo yakho mntu kamlimi. Give your heart to Jesus. Kha vha ṋee Jesu mbilu yavho. Ungenzi lukhuni inhliziyo yakho dadewethu. Do not harden your heart, my sister. Songo ita mbilu yawe lufuna. UJesu ufuna ukungena kuwe.